przedstawiciela musze, tak zwanej trzeciej płci, która jest typowa dla stanu Oaxaca i plemienia Zapoteków. Lucas przedstawi Państwu spektakl zatytułowany Requiem dla Al Caravan, a tuż po nim odbędzie się spotkanie, które organizujemy w cyklu Brave Meetings, w czasie którego będzie można porozmawiać z artystą, wymienić się wrażeniami i po prostu poznać jego historię. Ważna informacja jest taka, że to spotkanie nie odbędzie się tutaj, na scenie Teatru Świebockiego. Zapraszamy Państwa do bistra tu i teraz, dosłownie vis-a-vis teatru na placu Orląt 2. Bardzo serdecznie zapraszam. Prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych oraz o niefilmowanie i nie robienie zdjęć podczas spektaklu. Ladies and gentlemen, I would like to welcome you to our third day of Break Festival. In a moment you are going to see a performance by Lucas Avendaño, a Mexican artist, performer and representative of the so-called Musha, the third gender, which is typical for the Mexican state of Oaxaca. Lucas Avendaño is going to present his performance titled Requiem for an Al Caravan, and soon afterwards there's going to be a meeting with him, organized as part of a Brave meeting session, but it's going to take place not here, but in a bistro called Tuiteras, which is just the opposite of this building. So you are very welcome to join us. It's going to take a little, about 20 minutes for us to move to that place. So if you are interested, please join us. And I would only like to ask you to switch off your mobile phones and please don't film or take photos during the performance. Thank you very much.
Z nami Lucas Avendaño, ja się nazywam Anna Zańcz. Przywitajmy naszego gościa, którego przed na scenie. Z nami jeszcze nasza tłumaczka, Kinga. Zapraszam. Alino. Por favor. Halo, teraz słychać, tak? Szanowni Państwo, to jest moment, w którym możemy z Lucasem Avendaño porozmawiać o wszystkich poziomach tego spektaklu, który dzisiaj oglądaliśmy i jego osobistej drodze, o artystycznym kształcie przedstawienia, ale zaczniemy od tej tajemniczej pewnie dla wielu kategorii muszę, która pojawiła się na początku, o której jak słyszeliśmy mówiono, że to trzecia płeć. Tutaj wiem, że Lucas bardziej mówi o pewnych rolach, które w społeczności zapoteków mogą zostać przyjęte, więc czym są musze? Co to takiego jest? Co to za kategoria musze? Co ona znaczy w Twojej kulturze? Buenas tardes. Dobry wieczór. Muchas gracias por estar aquí. Bardzo dziękuję Państwu. Me voy a parar un poquito para poder verlas y verlos al fondo. Stanę, żeby wszystkich Państwa widzieć. Primero me siento estoy muy agradecido que hayan decidido acompañarnos y compartir su vida este momento con nosotras. Po pierwsze chciałbym Państwu wszystkim bardzo podziękować. Naprawdę czuję się doceniony, że chcieli Państwo spędzić ten wieczór ze mną i dzielić te momenty. Y para empezar ya con esta conversación, yo diría que el mushe o ser mushe es, vamos a decirlo, es aquella persona. I żeby odpowiedzieć teraz na to pytanie właśnie, kim jest musze, może zaczniemy od tego, że musze to jest osoba, człowiek, que biológicamente viene determinada por una condición orgánica de poseer pene y testículo. Która pod względem biologicznym została wyposażona w genitalia męskie i żeńskie. Męskie. No sé a ciencia cierta si existan también hermafroditas, pero tampoco lo descarto. Nie wiem, czy pod względem właśnie naukowym też istnieją hermafroditas, czyli odpowiednik żeński. Ale nie odrzucam tego. Pero en un contexto donde todavía en algunos lugares puede ser un tabú hablar de la genitalidad. Ale w takim kontekście, gdzie może właśnie rozmawianie o tej płciowości jest tematem tabu. No quisiera pensar que en el istmo de Tehuantepec, entre los zapotecas, nie chciałbym powiedzieć, że właśnie w tym regionie, z którego ja pochodzę, czyli z Tehuantepec, gdzie rozwija się kultura zapoteku, fuera la única sociedad sin casos de hermafroditismo.
że jest to jedyny region, gdzie nie pojawiły się właśnie odpowiedniki żeńskie. Esta explicación es intentando ser un poco simples hasta cierto punto. To jest takie trochę może uproszczenie to, co teraz właśnie mówię. Pero es una primera nomenclatura para empezar a comunicarnos y a entender cuando hablamos de mujer. Ale to jest taki pierwszy sposób właśnie, żeby zacząć opowiadać o tym i wytłumaczyć, czym jest w ogóle muszę. Pero en el sentido cultural o dentro del ecosistema cultural, Ale w sensie kulturowym diríamos que el ser mushe es una persona que no desempeña roles afectivos, emocionales, sexuales, laborales, que pudieran decirse que son roles masculinos. I w tym kontekście kulturalnym powiedziałbym, że muszę nie zajmuje się tymi wszystkimi czynnościami, rolami, nie wykonuje tych zawodów, które są przypisane właśnie męskim jakby kategoriom. Me gusta más pensar en el sentido de roles no masculinos, aunque sé que sería más fácil y más simple decir próximos a los roles femeninos, que es lo que algunas personas les gustaría escuchar. Wolę właśnie w ten sposób o tym mówić, że są to role nie męskie, niż powiedzenie właśnie, że są to role przypisane żeńskim, tak jak większość pewnie chciałaby może usłyszeć. Pero no doy por hecho que dentro de esas personas que es lo que les gustaría escuchar, no doy por hecho que estén entre ustedes. Ale nie mówię, że są to osoby, które są wśród Państwa oczywiście. Porque quiero pensar que ustedes están aquí porque les gusta complicarse la existencia. Bo wierzę głęboko w to, że Państwu właśnie zależy na tym, żeby sobie skomplikować trochę bardziej myślenie i dosiekanie, czym tak naprawdę to jest. Como a mí. Tak jak mi właśnie. A podobno także w języku wyraża się ta pewna płynność tożsamości, czy jego wielość. To jest tak, że jak wspomniałeś wcześniej w rozmowie, którą mieliśmy, nie istnieje coś takiego jak w języku kategoryzacja rodzaj męski, rodzaj żeński, tak jak mamy to w języku polskim na przykład. To też się chyba wiąże z wybieraniem w sposób naturalny tej tożsamości swojej. Me gusta más iniciar con ejemplos. Wolę zaczynać od przykładów. Suele suceder justo ayer trabajamos en el foro. Ayer que trabajaba con los técnicos, se dirige a mí uno de ellos. Właśnie wczoraj podczas pierwszej próby, którą tutaj mieliśmy w teatrze, jeden z techników zwrócił się do mnie. Y me dice, ¿cómo prefieres que te diga señor o señora? Jak wolisz, żebym się do ciebie zwracał? Pan czy pani? Tenía muchas respuestas yo. Ja miałem wiele odpowiedzi na to. Porque insisto, me gusta complicarnos la vida. Bo podkreślam, bardzo lubię komplikować sobie życie. Pero no era el momento para complicarnos la existencia, teníamos que resolver las cuestiones técnicas del montaje. Ale to nie był czas, żebyśmy sobie komplikowali życie, bo to było akurat 3 godziny, podczas których musieliśmy wszystko ustalić. Y simplemente me limité a decirle, llámame Lucas. I odpowiedziałem mu tylko i wyłącznie, żeby mówił do mnie Lukas. Pero lo que a mí me hubiera gustado realmente decirle, responderle, ale to, co naprawdę chciałbym powiedzieć, jakbym chciał mu odpowiedzieć, hubiera decidido decirle, ¿puedes decirme mi amor? Powiedziałbym mu, to wszyscy Państwo rozumią chyba, kochanie moje. Mi vida. No i te wszystkie określenia, które właśnie mówimy. Cielo. Słoneczko, kwiatuszku, robaczku. Cariño. Kochanie. Digo, si me da la opción de cómo quiero que me llame, prefiero que me llame así. Jak jeżeli daje mi jakiś wybór, no to wybrałbym tak właśnie.
Y creo que cuando a uno le dan la posibilidad de decidir cómo quieren que se dirijan a uno, I jeżeli komuś daje się to właśnie tą możliwość, żeby mógł do niego się zwracać w taki sposób, w jaki chce, yo pienso que una manera de que se dirijan a uno es de la mejor manera. myślę, że najlepszym sposobem jest właśnie wyrażanie się i mówienie, to jest w najlepszy sposób. Y si es amorosamente, Jeśli jest właśnie tak z uczuciem, que mejor. najlepiej właśnie w ten sposób. Pero bueno, complicándonos otro poquito, Ale skomplikujmy sobie jeszcze bardziej. y que me ha sucedido frecuentemente en Barcelona, I to, co też zdarzyło mi się wielokrotnie w Barcelonie, con estos estudios de género, z tymi właśnie, z tą nauką o płciowości. y ahora que hay personas que no quieren usar ni el masculino ni el femenino, sino el neutro, I tak jak są właśnie takie osoby, które nie chcą używać ani męskiego, ani żeńskiego rodzajnika, tylko neutralnego. y que también ha sucedido que de repente me preguntan cómo quiero que se dirijan a mí, si como él o como ella. I też właśnie mnie pytają, czy jak chcą, jak ja chcę, żeby do mnie się zwracali, czy on, czy ona. Y si yo decido, dirígete a mí como él o como a ella, estoy en automático legitimando su criterio de verdad. I jeżeli ja pozwalam im mówić właśnie w ten sposób, który mi zaproponowali, czyli on czy ona, daje właśnie przyzwolenie na to, że akceptuje ten świat i ten sposób myślenia, tą perspektywę, którą ten człowiek ma. Aquí el juego es más complejo. Tutaj właśnie to jest bardziej skomplikowane. Cuando uno dice arriba o abajo Jeśli ktoś mówi na górze, na dole y uno decide, i ktoś decyduje o tym, pareciera que no hay otra opción que arriba y abajo. wydaje się, że nie ma innej opcji niż na górze i na dole. Y lo mismo sucede si yo digo él o ella. I to tak samo dzieje się właśnie, jeśli mówimy on czy ona. De inmediato me estoy sometiendo al criterio de verdad de ese otro que nombra las cosas. W tej chwili właśnie poddaje się temu kryterium, które ten ktoś proponuje. Y entonces yo les digo, tú conoces a él y a ella, I wtedy myślę sobie właśnie, że ty znasz jego i ją, pero ese pronombre personal no es una verdad absoluta. ale ten rodzajnik właśnie nie jest absolutnym kryterium. Y entonces me remito a decirles en la lengua originaria, o una de las lenguas originarias que aún se hablan en México, que es el zapoteco. I teraz właśnie wracam do tego języka, jednego z języków, którymi mówi się w Ameryce Południowej, czyli języku zapoteku. Solo hay un pronombre personal para él y para ella. Jest tylko jeden rodzajnik, żeby właśnie określić jego i ją. O ahora que se habla de un tercer género, Albo właśnie tak jak teraz się mówi o tej trzeciej płci. o de un cuarto género, Albo o czwartej płci. o de un quinto género. Albo piątej. Y para todas ellas, para todos ellos, para todos ellos, Dla tych, to trudno będzie przetłumaczyć, dla tych wszystkich ich żeńskich, ich męskich i ich nijakich, solo aplica el la ave, tylko właśnie jest ten jeden rodzajnik. que sí hay una diferencia para referirse a los animales cuando decimos la ame, Tak, tutaj jest tylko jedno rozróżnienie między zwierzętami i ludźmi. porque tampoco para las hembras y para los machos hay solo hay un la ame. Nie ma rozróżnienia nawet między właśnie u zwierząt. Como para el masculino y femenino un la ave. Tak, no, i to jest jakby kwestia też rodzajników w języku hiszpańskim, tak jak tego nie mamy w polskim. Y entonces cuando me aventuro a dar esta explicación es con el deseo de por un momento detenernos a pensar que existe una remota posibilidad de que nuestro criterio de verdad tiene una fisura que lo puede llevar a ser falseable. I tutaj właśnie chcę się zatrzymać trochę przy tym, bo ta kwestia wymaga tego, że Que
existe una Że fisura. to kryterium jakby może być fałszywe, to do którego my jesteśmy przyzwyczajeni. Rozważając te kwestie językowe zapoteków, jakby widać, że w tej społeczności no, ta tożsamość jest płynna, o tyle, że jakby każdy rodzi się i jakby idzie za tym, co wewnętrznie go prowadzi, to znaczy wybiera w pewnym sensie, ale w sposób automatyczny tę swoją pierwszą, drugą, trzecią, czy jak Lukas mówi, czwartą płeć, ale to jest określona społeczność, natomiast ona znajduje się w Meksyku, który ma swoje uwarunkowania, jako kraj dosyć patriarchalny, w którym osłabione machismo ma swoje miejsce, kraj dosyć konserwatywny, w jakiś sposób podobny trochę do tego, co mamy w Polsce, osadzony w tradycji katolickiej, w jaki sposób jest odbierana ta wasza inność, was musze, zapoteckich musze w Meksyku. Czy jesteście akceptowani, czy raczej zmagacie się właśnie z jakimiś stereotypami w tej kwestii? Bueno, el país es muy grande. Zacznijmy od tego, że Meksyk jest bardzo dużym krajem. Aparte del castellano se reconocen otras 56 lenguas, Poza językiem hiszpańskim jest 56 innych języków. que significa 56 formas de vivir la vida, de enamorarse, Co oznacza 56 innych sposobów na przeżywanie życia, na de zakochiwanie tener się, un gusto por la estética, gustów la estetycznych, comida, jedzenia etc. i tak dalej. Desconozco, de lo único que conozco de Polonia es lo que he vivido ayer, hoy y antier en Varsovia del aeropuerto. To jedyne co znamy z Polski to ten dzisiejszy, wczorajszy dzień i przedwczorajszy na lotnisku w Warszawie. Entonces no me aventuraría a hacer una argumentación comparativa. Dlatego nie chciałbym robić tutaj żadnych porównań do Polski. Pero me doy cuenta que tenemos algo en común, Ale zdaję sobie sprawę, że mamy coś wspólnego. que es nuestra práctica religiosa católica, Czym jest właśnie nasza religia katolicka, apostólica y romana. apostolska i rzymska. Así decimos en México. I tak samo jest w Meksyku. Quizás aquí solo es católica. Quizás aquí solo es católica. Być może tutaj jest tylko katolicka. Y entonces para entender la pregunta con relación a la aceptación o la no aceptación, me parece que hay que ver a la muchaidad en su dimensión histórica. Dlatego, żeby odpowiedzieć na to pytanie, czy jest akceptacja, czy jej nie ma w Meksyku, myślę, że warto odwołać się do kwestii historycznych. Y cuando hablo de muchaidad, yo me imagino como el entramado de esta camisa. I tak jak myślę o samym pojęciu muszejdat, patrzę na właśnie ten materiał, z którego jest zrobiona moja koszula i właśnie to jest taki Que przykład. si uno la ve en detalle, se da cuenta que hay un hilo de otro matiz. I jeżeli ktoś spojrzy na tą koszulę, na ten materiał z bliska, to zdaje sobie sprawę, że jest on zrobiony z wielu nitek i może któraś jest w innym odcieniu. Y puede ser que ese matiz es la masculinidad. I być może właśnie ta jedna nitka jest męską Hay otro hilo que es la feminidad. i kolejna jest żeńską. Hay otro hilo que son los sistemas de creencias. Kolejna nitka to mogą być właśnie, może być system wierzeń, mogą być wierzenia. La cosmogonía. Sí, cosmogonía. Ya. Entonces, la muchaidad también, y el ser mucho ocupa un hilo de esa hebra. I właśnie muszejdat jest jedną z tych nitek. Pero también hay las gunangyo. Las gunangyo. Gunangyo. Guna se traduce como mujer, ingyo es hombre. Sería la mujer hombre. Czyli to byłaby kobieto-mężczyzna. Porque de repente parece que solo existen los hombres, las mujeres y los mushes. Bo teraz wydaje się, że są tylko mężczyźni, kobiety i musze. Pero hay mujeres, hombres, mushes y gunangyo. Ale są... Zapoteco. Dobrze, czyli mamy mężczyzn, kobiety, musze i guangio, czyli po zapotecku. Y relativamente contemporáneo han agregado a otra nomenclatura, que son los mushengyo. I ostatnio została dodana kolejna jeszcze kategoria mushengyogo,
Entonces hay mujeres, hombres, Musheguna, Mushengyo y Gunangyo. Mujeres, Kobiety, hombres, mężczyźni, Mushengyo, Mushengyo, Musheguna y tak, drugi Gunangyo. i Guyangyo. Entonces vamos viendo cómo el abanico se va abriendo. I widzimy, jak ten wachlarz się rozwija. Pero cuando decía que tenemos, regresando al hilo que tenemos en común, que es la religión católica, Ale wracając właśnie do tej wspólnej cechy, czyli do religii katolickiej, me gustaría hacer un paréntesis para comentar brevemente chciałbym właśnie krótką rzecz teraz opowiedzieć. que la primera orden de evangelizadores que llegó al Nuevo Mundo, como le denominaron en su momento América, Że pierwszym zakonem, który przybył do Nowego Świata, czyli tak jak określono kiedyś Amerykę, fueron los franciscanos. byli Franciszkanie. Y los franciscanos en su manual para evangelización plasmaron tres preocupaciones fundamentales. I Franciszkanie w swoim podręczniku do podbicia i zewangelizowania Ameryki wypisali sobie 3 problemy, z którymi się stykają. Uno era la idolatría, Pierwszym była pogaństwo. Es entendible. Oczywiście. Una zrozumiałe. sociedad fincada en Dios Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu Santo, en la Trinidad Santísima, en oposición a la diversidad de divinidades que tenían estos pueblos naturales, les llamaban. Czyli przeciwieństwo właśnie tej religii opartej na Bogu, w Trójcy Jedynej, w przeciwieństwie do tych wielu bóstw, które właśnie były w Ameryce Południowej. Por otro lado estaba la preocupación fundamental que era la poligamia. Kolejnym poligamia. Ellos decían que eran sociedades polígamas. Twierdzili właśnie, że to są społeczności poligamiczne. Y que también es entendido cuando uno revisa la Biblia y solo puede reconocer la monogamia. I to jest zrozumiałe dla kogoś, kto czyta Biblię i widzi, że jedynym akceptowalnym sposobem jest monogamia. O uno de los grandes pilares donde se finca nuestra fe. I jednym właśnie z tych filarów, na którym opiera się nasza wiara. Y el otra preocupación, ¿qué creen que era? I kolejnym ich zmartwieniem, jak myślą Państwo, co było? Titi de la una. La sodomía. Sodomia. La sodomía. Entonces, en este manual de evangelización, su preocupación, una de las preocupaciones fundamentales de los franciscanos era erradicar la sodomía. Dlatego właśnie tym postanowieniem, które mieli Franciszkanie wtedy, było wykorzenienie sodomii. Entonces, si esto no apareciera en esos documentos y en los documentos del siglo XVI, pensaría que no era una práctica común. I gdyby to nie pojawiło się właśnie w tych pismach, dokumentach z XVI wieku, wydawałoby się, że to nie była powszechnie stosowana praktyka. Y ahora que me interesa más por conocer estos guiños que escapan de la heteronormatividad, Ale teraz, kiedy chcę jakby trochę bardziej dotrzeć do tego i sprawdzić właśnie que escapan de la heteronormatividad. to, co jakby ucieka właśnie od heteronormalności. Me doy cuenta que en aquellas sociedades que reconocen una ascendencia fincada en la etnicidad o en los pueblos indios, me doy cuenta que aquellas identidades que reconocen en su ascendencia Że te społeczeństwa, które właśnie są świadome tej una tradición tradycji i pochodzenia od Indian. en pueblos indios, porque así les llamaron a estos primeros habitantes de América, los indios. Tak, bo takich nazywali tutaj Indianie. Me doy cuenta que hay una constante que tiene sus características peculiares, pero que son parecidas a esto que conocemos como musheidad.
Wydaje mi się, że właśnie są tam podobne cechy, które teraz tak naprawdę znamy, rozpoznajemy jako właśnie Mushaidat. Por ejemplo, en Ecuador existe lo que le llaman los hombres enchaquirados. Na przykład w Ekwadorze istnieje coś takiego, co jest określane jako mężczyźni enchakirados. Y que en los documentos del siglo XVI también hablan de estos hombres que se adornaban con chaquiras de coral. I właśnie w tych dokumentach z XVI wieku opisywano ich jako mężczyzn, którzy przybierają właśnie te korale i wszystkie jakby atrybuty i biżuterię. Y que eran asiduos a establecer relaciones con hombres como si fueran mujeres. Asiduos, recurrentes. I oni jakby byli zmuszani, czy mogli właśnie odbywać relacje seksualne z mężczyznami. Y así en Panamá, I tak samo w Panamie, y entre los nativos de Norteamérica y Canadá, i tak samo jeśli chodzi o rdzenną ludność Ameryki Północnej, donde los viajeros hablan del bardash, gdzie podróżnicy mówią o takim pojęciu jak bardash, donde los nativos hablan del Manitou, gdzie też mówią o Manitou, del hombre-mujer, mężczyzna, kobieta, del dos espíritus. dwie dusze. Y entonces me doy cuenta que los zapotecas es una sociedad que pudo entrar como en una negociación con los peninsulares. Dlatego zdaję sobie sprawę, że Zapotecy weszli w Negociación, negocjacje z Europejczykami, cosa que no pudieron hacer otras sociedades originarias. coś, czego nie mogli zrobić właśnie inne społeczeństwa natywne. Y por eso considero que es importante como verlo en el contexto de la historicidad también. Dlatego wydaje mi się, że właśnie bardzo ważne jest, żeby poznać ten kontekst historyczny. Y para acentuar nada más por qué estoy diciendo esto, I żeby podkreślić właśnie, dlaczego to wszystko mówię. cuando los españoles arrasan con la Gran Tenochtitlan, con el Imperio Mexica, Kiedy Hiszpanie podbijają Tenochtitlan i absolutnie niszczą wszystko, co było kulturą, los zapotecos que no eran tributarios de los mexicas, Zapotekowie, którzy nie oddawali hołdu temu podbitemu Mexikom, saben que no pueden enfrentar a los recién llegados. wiedzą, że nie mogą jakby stanąć czołem z tymi, którzy podbili Y ich. que era mejor llegar a un acuerdo. I że lepszym rozwiązaniem byłoby właśnie dojść do jakiejś ugody. Y entonces mandan a una comisión a encontrarse con Hernán Cortés. Dlatego wysyłają reprezentantów, którzy mają rozmawiać właśnie z Cortezem. Y le dicen, bueno, díganos qué tenemos que hacer. Powiedzcie nam, to właśnie powiedzieli, czyli powiedzcie nam, co mamy dla was zrobić. Y Cortés les dice, reconocer y aceptar la fe. I Cortez wtedy powiedział, że macie przyjąć wiarę chrześcijańską. Estoy siendo muy simple en la explicación, To jest bardzo uproszczone wytłumaczenie. pero en ese momento el señor principal de los zapotecas, que era Cosijopi, Ale w tamtym momencie José Pi, który był jakby takim przewodnikiem, José Pi, liderem tak, Zapoteków, acepta recibir las aguas bautismales zaakceptował chrzest. y lo bautizan con el nombre de Don Juan Cortés. I przyjmuje imię podczas tego chrztu Juan Cortés. Don Juan Cortés. Don Juan Cortés. Y en sucesión todos los demás indios aceptan bautizarse. I na tej podstawie wszyscy inni oczywiście też akceptują ten chrzest. Y eso ha hecho que por mucho tiempo se diera una relación de, si no de mutuo respeto, al menos no de una violencia tan exacerbada. Może wtedy od tego momentu może nie była to
sino de mutuo respeto, A jeżeli właśnie, że to nie była wzajemny szacunek no de una violencia exacerbada i że nie była to o de mucha violencia. Violencia. agresji, tak, przemocy. Que no fue el caso, que fue el caso de los pueblos del norte del país, Co było jakby, to było przykładem właśnie tego, co się działo na północy kraju. que hasta 1800 todavía eran perseguidos. Gdzie do 1800 roku byli prześladowani. O que hasta 1900 eran cazados como animales por el mismo gobierno mexicano. Do 1900 roku byli dobierani w pary i tak naprawdę byli też También. i zabijani. Pero eran más útiles vivos. Eran más útiles vivos. Ale że byli bardziej oczywiście potrzebni użytecznie jako żywe osoby. Porque los mandaban a las haciendas del Enequén, en Yucatán. Bo wysyłali ich właśnie do pracy jako słudzy. Para la producción de la fibra del Enequén que Inglaterra necesitaba en ese momento. Do pracy w fabrykach dla Wielkiej Brytanii, która właśnie wtedy tego potrzebowała. Tutaj rozmawiamy o takich korzeniach historycznych, kulturowych, a ja chciałam teraz przejść do tego, co zobaczyliśmy dzisiaj podczas spektaklu. Jakie inspiracje, jakie elementy wzięte z Twojej własnej biografii, ale też właśnie z własnej kultury znalazły się w tym przedstawieniu, jak ono powstawało. I chciałam Cię też zapytać o symbolikę, która pojawia się w tytule. Tam się pojawia nazwa Alcaravan. Rekwiem dla Alcaravan. Kim jest Alcaravan? Antes de tomar la palabra y también para que no nos cansemos mucho, Przed odpowiedzeniem na pytanie i żebyśmy też nie zmęczyli za bardzo, me gustaría que hiciéramos un juego. chciałbym, żebyśmy zrobili pewną zabawę, grę. Es muy simple. Jest bardzo prosta. No les voy a pedir que pasen al frente, Nie będę prosił, żeby Państwo wychodzili na środek, pero eso puede dar pie para enriquecer esta plática. ale to może wzbogacić naszą rozmowę. Y la pregunta es muy simple. Pytanie jest bardzo proste. ¿Qué vieron? Co Państwo widzieli? Y quien quiera decir que vio en una palabra, en dos palabras, Jeśli ktoś chce odpowiedzieć Puede w jednym, externarlo. dwóch zdaniach, słowie, może oczywiście zabrać głos. ahora. Teraz. Na spektaklu. Na spektaklu. Ja widziałam wczoraj tęsknotę. Echar de menos. ¿Qué? Jaką? ¿Qué? Ok, echar de menos. Pero no entiendo qué es echar de menos. Ok, ok, ajá. ¿Quién más? Coś jeszcze? Dziękuję. De nada. Ja widziałam kobiecą duszę w męskim ciele. Jej wyraz. Gracias, dziękuję. ¿Alguien más? Dzień, znaczy wschód, albo poranek, południe, noc, albo nawet nie wiem, dojrzałość, śmierć. ¿Alguien más? Ktoś jeszcze? Ja zobaczyłem człowieka poniekąd uwięzionego w swoim ciele. Nie wiem, czy Państwo słyszą to z tyłu, tak? Bien, es suficiente To wystarczy, para iniciar la conversación, żeby zacząć tą rozmowę. pero nunca es suficiente mientras haya alguien que no externe su sentir. Ale nigdy to nie będzie wystarczające, dopóki ktoś jednak nie odpowie sobie na to pytanie. Pero yo les agradezco Ale dziękuję Państwu.
La pieza se llama Requiem para un alcaraván. Sztuka nosi tytuł Requiem para un alcaraván. Todos tenemos una idea o una aproximación de lo que es un requiem. Wszyscy wiedzą, czym jest Requiem. Quizás el más conocido es el Requiem de Mozart. Najbardziej znanym jest Requiem na Mozarta. Y alcaraván es el nombre de un ave endógena de la región del Istmo de Tehuantepec. I alcarawan jest rodzajem ptaka, który jest spotykany właśnie w regionie Tehuantepec. Tehuantepec. Se parece a una garza o una grulla. Jest podobny do Los pájaros que están en esculturas como la casa que te dije, me gustan esos. Como aves. jak czarna żuraw chyba właśnie, tak. Tak. Okay. Entonces es parecido así. Y su nombre en zapoteco es Berelele. I określenie ich w języku zapoteckim to jest berelele. Y bueno, el nombre de este pájaro le llaman Berelele, que es la onomatopeya de su canto, de su graznido. I tym określeniem jest właśnie onomatopeja, tak właśnie jest berelele, właśnie to jest ten dźwięk, który wytwarzają. Porque la gente local dice que el alcaraván o Berelele cuando grazna hace. To chyba Państwo zrozumieli. Pero también dice que cuando el alcaraván es atrapado y es domesticado, Ale też mówi się, że jeżeli ten ptak zostanie schwytany, tiene que ser en pareja porque solo muere. musi być schwytany właśnie w parze, bo w pojedynkę umiera. Y entonces, Requiem para un alcaraván, yo cuando hice la pieza lo hice pensando como un ritual de desagravio a los putos del mundo. I ja jak tworzyłem ten spektakl i myślałem o tytule, był to dla mnie, było to dla mnie właśnie requiem dla tych wszystkich dla homoseksualistów, którzy umierają na świecie. Y putos homosexuales del mundo está inspirado en la ortodoxia del comunismo. Jest to inspirowane En el eslogan ortodoxo del comunismo ortodoxo. hasłem, ortodoksyjnym hasłem komunistycznym. Cuando dice proletarios del mundo unidos. Wszystkich narodów. Y yo empecé a jugar homosexuales del mundo unidos. I ja zacząłem właśnie to. Y yo hago Requiem para un alcaraván como una manera de honrar a todos esos homosexuales del mundo que no han podido vivir con plenitud su existencia. I dla mnie to jest właśnie taki hołd dla wszystkich osób homoseksualnych, które nie mogły przeżyć w pełni swojego życia. O que aún en la actualidad no pueden vivir con plenitud su existencia. Albo nawet właśnie w obecnych czasach nie mogą w pełni przeżyć swojego życia. O por aquellas o aquellos que nacerán y no podrán vivir con plenitud su existencia. Ale też dla tych, którzy narodzą się i też nie będą mogli przeżyć tego życia w pełni. Por eso digo que es un ritual de desagravio. Dlatego mówię, że jest to rytuał De desagravio, como de limpiar la ofensa. Como alguien. rytuał opłakiwania, tak, opłakiwania. Eso es como, ¿por qué lo del título? Porque también me di cuenta que nosotros como identidad Mushe nos permitíamos hacer cosas que aún en el contexto mexicano hay quienes no se lo permiten. Ponieważ muszy mogą robić takie rzeczy, które nawet w kontekście meksykańskim nie są dozwolone. Y regresando un poco a la primera, a la pregunta, I wracając do tego pierwszego pytania, alguna vez me decían, bueno, ¿y cómo es vivir siendo Mushe en un país tan machista como México? zapytano mnie, jak to jest właśnie żyć jako musza w kraju, który jest tak
maczystowskiej. Y yo les dije, lo mismo que significaría ser mujer vivir en cualquier país machista. Odpowiedziałem, że w taki sam sposób jak w każdym innym maczystowskim kraju. Y eso es un poco el juego. Pero otro poco el juego es precisamente confrontar, porque nosotros tenemos en nuestras venas la religión. My mamy w swojej krwi religię. Y yo sé que en el corazón de algunos mujeres quisieran vestirse de blanco y casarse. Wiem, że w sercach niektórych z muszę jest to, żeby ubrać właśnie białą sukienkę i wziąć ślub. Pero pese a toda esta permisibilidad que la religión le da a la mujeridad, Ale mimo tego całego przyzwolenia, które religia daje muszę, porque incluso hay misas dedicadas a los mujeres, bo nawet są msze poświęcone muszę, todavía falta que puedan entrar vestidas de blanco a la iglesia. do tej pory jeszcze nie mogą wejść ubrane na biało i wziąć śluby. Y bueno, la escena que es maravillosa y que permite inventar al mundo, I ta scena, która jest cudowna, której zadaniem jest wyobrażenie sobie tego świata, pienso que es una manera de reinventarlo jest sposobem, żeby właśnie to stworzyć. y decir, es posible ser de otra manera. I powiedzieć, że jest to możliwe, żeby być Y no es tan innym. complicado. I nie jest to tak skomplikowane. Créanlo, por favor. Créanlo, por favor. Uwierzcie w to, proszę. Y también me doy cuenta que a veces, bajo el pretexto de un artista, I czasami może właśnie pod pretekstem artysty, otros niños, cuando yo me voy de presentarme, inne dzieci, chłopcy, kiedy ja już kończę spektakl, me han contado que algunos se ponen las faldas de sus madres. Niektórzy z nich właśnie po spektaklu powiedzieli mi o tym, że przebierają się w sukienki, spódnice matek. Y dicen, soy Lucas Avendaño, soy Lucas Avendaño. Mówią, jestem Lucas Avendaño. Quizás en su corazón realmente ellos quieren jugar, Być może właśnie w ich sercu chcą grać, pero para no recibir la sanción, ale żeby nie odebrać tej kary, como una manera de defenderse, dicen, soy Lucas Avendaño. czyli żeby się obronić, mówią, że są Lucas Avendaño. Porque ahora parece que Lucas Avendaño es artista Bo teraz wydaje się, że Lucas Avendaño jest artystą. y es aplaudido y viaja por el mundo. Jeździ po świecie. Entonces, si el niño quiere ser Lucas Avendaño, Jeżeli está bien. tak, jeżeli dziecko chce być Lucasem Avendaño, więc proszę bardzo. Za chwilę pozwolimy Państwu zadawać pytania, bo na pewno wiele pytań macie. Na koniec chciałam się ja zapytać, jak to się stało, że Lucas Avendaño stał się artystą? Kiedy nastąpiła ta decyzja i jak wyglądała ta droga do bycia artystą? I do pokazywania swojego świata właśnie poprzez sztukę. el camino no estaba hecho, Droga nie była przygotowana. no había un camino. Nie było tej drogi. Tuvimos que abrir como cuando uno abre entre la maleza o el bosque. Trzeba było tak jak się przedziera właśnie gdzieś przez dżunglę, między chaszczami. Y en este abrir uno se va haciendo heridas en el cuerpo. I jak się przechodzi właśnie przez taką dżunglę, to można się nabawić różnych ran. Se espina los pies, Można sobie podrażnić stopy. pierdes algunas uñas, Można stracić jakieś paznokcie. pero al final llegas a un claro del bosque. Ale w końcu dochodzi się właśnie do celu. Yo no quiero decir que ya llegué al claro del bosque, Nie chcę powiedzieć, że ja doszedłem już do celu, pero creo que cada vez pierdo menos las uñas. ale myślę, że za każdym razem tracę mniej tych paznokci. Pero sí fue una necesidad casi de sobrevivencia.
Ale tak, to była taka potrzeba praktycznie przeżycia. Creo que encontré la manera de dejar de ser invisible. Myślę, że znalazłem sposób, żeby nie być niewidocznym. Primero tiene esto que ver con la escuela. Ma to związek ze szkołą w pierwszej kolejności. Mi padre solamente estudió sexto año de primaria. Mój tata tylko skończył 6. klasę podstawówki. Pero por su condición de huérfano, por su condición de huérfano, On jako sierota él no podía seguir yendo a la escuela. nie mógł już dalej kontynuować nauki. Pero él consideraba que ir a la escuela es una forma de ser alguien. Ale on uważał, że właśnie to pójście do szkoły jest sposobem na bycie kimś. Y él siempre nos dijo, tienen que ir a la escuela. I zawsze nam wszystkim mówił, mi i moim braciom, że musimy chodzić do szkoły. Porque él no quería que nosotros fuéramos nadie. Bo on nie chciał, żebyśmy byli nikim. Nadie y aparte hijo de un bastardo. Żeby nie zostać Byliśmy bez bękartem. Po polsku też się chyba. Bękartem. Y bueno, yo encontré, quizás era en lo que menos pensaba, pero empecé a encontrar un placer por conocer. Być może to była rzecz, na którą najmniej się spodziewałem, ale znalazłem właśnie tą przyjemność w nauce. Y la Constitución Política de los Estados Unidos Mexicanos, I w konstytucji Meksyku, en el artículo 3 constitucional, w 13 artykule konstytucji dice que todos los mexicanos tenemos derecho a la educación. jest napisane, że wszyscy mamy prawo do nauki. Y entonces yo dije, si yo nací mexicano, Dlatego powiedziałem sobie, że skoro jestem z Meksyku, quiero hacer valer mi derecho. muszę tego dopełnić. Y así termino una escuela. I właśnie w ten sposób skończyłem szkołę. Pero aparte porque en México yo había escuchado muchas veces en reuniones como estas, Ale poza tym w Meksyku wielokrotnie słyszałem właśnie podczas takich spotkań jak teraz, en donde parecía que solo los que tenían derecho a hablar o expresar su opinión gdzie prawo do wyrażania swojej opinii mieli tylko ci, eran los que habían ido a la escuela. ci, którzy poszli do szkoły, ukończyli szkołę. Bueno, voy a tomar un poquito de agua. Pije się trochę wody. Y algunas veces escuché decir a alguien, tú cállate porque no fuiste a la escuela. I słyszałem też wielokrotnie, ty zamknij się, bo nie chodziłeś do szkoły. Y yo no quería que nadie me callara porque no fui a la escuela. I nie chciałem, żeby nikt powiedział coś takiego do mnie. Entonces mi decisión de dedicarme a las artes Dlatego właśnie tutaj była ta moja decyzja, żeby poświęcić się sztuce. más allá de hablar de las cosas que a mí me interesa hablar Poza tym, żeby mówić o tych rzeczach, o tych sprawach, o których chcę mówić y la forma en que quiero hablar de ellas i sposobie, w jaki chcę o nich mówić, me permite hablar de ellas pozwalają mi właśnie na mówienie o nich. aún en el país Nawet w moim kraju, porque fui a la escuela. bo poszedłem do szkoły. De lo contrario sería un imbécil, W przeciwnym razie byłbym idiotą. un idiota, alguien que está loco, Kimś szaleńcem, que seguramente está bajo la influencia de una droga. który na pewno jest pod wpływem narkotyków. Porque en mi fase de estudiante algunas veces se referían así a lo que yo hacía. En mi fase de estudiante algunas veces se referían de esa manera a lo que yo hacía. A, czyli podczas jego właśnie studiów w ten sposób właśnie określono to, co on robił. Y decían, eso es lo que hacen las drogas. Mówili właśnie, że to jest właśnie efekt brania narkotyków. Lucas, hasta luego, muchas gracias. Albino Stanzani. Dziękuję. Tak, to kolejna grupa, z którą kolejni artyści, z którą będziemy się widzieć. Ale tutaj wracając do Lukasa, to jest właśnie ta chwila, kiedy Państwo możecie zadać pytania, dopytać jeszcze o coś, dowiedzieć się więcej. Także może jeden z mikrofonów od Was weźmiemy, tak?
ktoś z Państwa... Si alguien tiene que retirarse, puede hacerlo con toda la confianza del mundo. Jeśli ktoś musi wyjść, oczywiście nie mam nic, żadnego problemu. Niestety ja też za chwilę będę musiał wyjść, ale nie mogę się powstrzymać, żeby podziękować za to, co zobaczyłem. To był chyba taki najbardziej plastyczny obraz, który zobaczyłem. Przywoływał mi w głowie twórczość Fridy Kahlo, Alejandro Jodorowskiego i to było po prostu piękne, tak? Jeżeli jeszcze dodatkowo nie wiem, zobaczyłem Ciebie tańczącego, tak naprawdę no, tutaj siedzi obok mnie moja żona, może będzie zazdrosna, ale miałem ochotę z Tobą zatańczyć. Sucederá en algún momento. A chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo wydaje mi się, że język polski nie jest taki ubogi i chyba jest bliski Twojej kulturze, bo u nas też występuje forma ono. I wydaje mi się, że to jest też taki moment, w którym można do Ciebie powiedzieć słoneczko. Dziękuję. Barton sin cuello. Frida Kahlo va a Tehuantepec en 1930. Va a Tehuantepec, visita Tehuantepec. Więc Frida Kahlo w 1930 roku odwiedza Tehuantepec. Y cuando ve a las tehuanas vestidas de esa manera, se enamora de esa manera. I kiedy widzi te kobiety ubrane w te suknie, zakochuje się w nich. Porque aparte es sabido que Frida Kahlo tenía una práctica amorosa, afectiva, sexual. Bo wiadome jest też to, że jakie preferencje seksualne miała Frida Kahlo. No precisamente de forma tan ortodoxa como es la heterosexualidad en ese momento. Nie tylko właśnie heteroseksualne stosunki. Entonces, dentro de las historias que se cuentan, Więc między tymi historiami, które się opowiada, dicen que Diego Rivera se enamoró de las tehuanas. mówi się, że Diego Rivera zakochał się właśnie. Y ella, para no perder el amor de Diego Rivera, I ona, żeby nie stracić jego miłości, decide adoptar la vestimenta de la tehuana en su vida diaria. zdecydowała się właśnie przejąć tą formę ich ubrania dla swojej codzienności. Y en su obra plástica es frecuente ver el traje de tehuana Dlatego właśnie często widzimy tą sukienkę typową. o esta pintura que se llama Diego Rivera en mis pensamientos, Albo ten obraz właśnie Diego Rivera i moje myśli, donde tiene puesto este huipil que se llama en zapoteco Vidani Rojo. Huipil, Vidani Rojo. ten przybranie twarzy, które nawet widzieliśmy podczas spektaklu, nazywane jest Vidani Rojo. O esta otra pintura donde están, se llama las dos Fridas, albo ten obraz właśnie dwie Fridy, donde un lado está sentado vestida de tehuana gdzie po jednej stronie jest ubrana właśnie tak tradycyjnie, y del otro lado está vestida de manera occidental de la época. a po drugiej stronie właśnie ma ten strój ze swoich czasów. Y es una constante. Y es una constante. I tak Es una constante que aparezca la iconografía de la tehuana en la obra de Frida Kahlo. Tak, to właśnie w jej twórczości widać. Cuando yo pensé la pieza de Requiem para un Alcaraván, Kiedy ja myślałem o tej sztuce, quería que la gente se quedara con puras fotografías en su cabeza. chciałem, żeby publiczność, widzowie zostali właśnie tylko i wyłącznie z tymi obrazami, tylko obrazami. Porque había escuchado a Steve Jobs Bo słyszałem, jak Steve Jobs que decía que somos muy visuales. powiedział, że jesteśmy bardzo wizualni. Y entonces yo dije, si él logró hacer una Macintosh, Więc jeżeli on stworzył Macintosha, ¿por qué no yo puedo hacer una obra
que sea visual. Dlaczego ja nie mogę właśnie zrobić takiej wizualnej sztuki? Y esa es una razón por la que yo quise hacer como puras fotografías, para que la gente conservara ese álbum. I ja chciałam właśnie, żeby ludzie zostali z tymi zdjęciami w swojej głowie, żeby stworzyli sobie taki album Sí en su cabeza, w swojej głowie, pero también en su cuerpo. ale też w swoim ciele. Muchas gracias. Czy jakieś pytania jeszcze Państwo mają? Ktoś chce o coś zapytać? ¿Podría explicar un poquito más cómo está relacionado su arte con la religión? Porque yo no entiendo muy bien, a mí me parece que en catolicismo el homosexualismo se penaliza, o sea, no está considerado algo bueno todavía hoy, aunque debería, pero pues usted dijo que en México hay mesas para misas y ¿cómo, ¿podría elaborar un poquito sobre Sí. este tema? Cuando yo decía que esta relación un poco de respeto que se estableció entre los peninsulares españoles y los naturales zapotecas, Kiedy mówię właśnie o tym szacunku, który się wytworzył w XVI wieku między Zapotykami a Europejczykami, conllevaba de la mano la religión, obviamente. oczywiście była tam też religia. Bueno, y que aún en la actualidad es posible que algunos mushes sean los rezadores de la localidad. I w tej chwili obecnie oczywiście musze są też tymi osobami, które właśnie modlą się w kościele. O que sean los que se encargan de vestir a las vírgenes, a los santos, Albo mogą właśnie pełnić funkcję ubierania, a ponerle cabello a las vírgenes, ubierania figur Maryi w a kościele, maquillarlas, malowania ich, układania kwiatów, a arreglar el nacimiento para la Navidad. układania narodzin Jezusa też właśnie z figur w kościele. Incluso en Tehuantepec hay una cofradía de mushes W Tehuantepec jest bractwo muszy, dedicado a nuestro Santo Padre. którzy A nuestro Santo Padre. Santo Padre que es Cristo. tak, pod wezwaniem Jezusa Chrystusa. Y en Semana Santa ellos se encargan de cuidarlo, de cuidar a nuestro Santo Padre. I oni właśnie podczas Wielkanocy są odpowiedzialni za opiekowanie się Jezusem. Pero también esto no se entiende sin un brazo de la religión católica. Ale to nie byłoby zrozumiane właśnie bez tej części religii katolickiej. Que tiene que ver con la teología de la liberación. Co ma też związek z teologią wolności. Y su preferencia por los pobres. I wyboru właśnie i ubogich. Que en los años 50 también permeó el sur del país. I w latach 50. Permeó, influyó. Miało wpływ na południową część Y no solo el sur del país de México, también Guatemala, El Salvador, Nicaragua. Nie tylko właśnie w Meksyku, tylko też Porque en la historia de la guerrilla de Centroamérica, muchas veces era frecuente encontrar personas que habían sido sacerdotes. Często można było spotkać właśnie osoby, które były kapłanami. O habían detenciones o asesinatos de monjas. Albo były też prześladowania albo zabójstwa zakonnic. Por su participación en apoyo a estas comunidades. Za to, że pomagały, właśnie wspomagały i kolaborowały, współpracowały z rdzenną ludnością. Porque una de las premisas de la teología de la liberación dice dice vivir en la injusticia es vivir en pecado. Życie w niesprawiedliwości to życie w grzechu.
Y es nuestro deber como hijos de Cristo Naszym zadaniem jako dzieci Bożych evitar cualquier acto de injusticia jest unikanie wszystkich niesprawiedliwości, para no estar condenados a vivir en el pecado. żeby nie żyć grzechem. Y bueno, hay en la historia del Salvador el asesinato del Monseñor Romero, un obispo que fue asesinado cuando oficiaba la misa. I tutaj jest właśnie historia biskupa Monseñor Romero. Monseñor Romero, który został zamordowany podczas mszy. Entonces nos damos cuenta que la religión tiene muchas aristas y muchas posibilidades de practicarse. Dlatego widzimy właśnie, że religia ma wiele możliwości i sposobów. Y yo creo que en el sur del país, en el lugar donde yo he nacido, donde he crecido, Dlatego myślę, że na południu Meksyku, w części, w której ja się urodziłem i wychowałem, agradezco que la práctica del catolicismo que hay cieszę się, że ta praktyka religijna, która jest tam, sea de esta manera. jest właśnie, odbywa się w taki sposób. A diferencia del norte del país, donde el catolicismo es más ortodoxo. W przeciwieństwie do reszty, do północy kraju, gdzie religia jest bardziej ortodoksyjna. Aunado a que en el norte del país hubo menos mezcolanza con los naturales. Chociaż na północy kraju było mniej właśnie mieszania się Con los naturales. z rdzenną ludnością. Por eso se dice que la religión católica que se practica en el sur del país es un catolicismo sincrético. Dlatego mówi się właśnie, że na południu ta religia jest to synkretyzm. Donde están los valores de los pueblos indios y los valores del cristianismo occidental. Gdzie właśnie mieszają się właśnie te cechy chrześcijańskiej kultury i rdzennej. Proszę Państwa, czy jest jeszcze jakieś pytanie? To już ostatnie może, bo dosyć gorąco i trzeba też dać odpocząć artystom. Ja może nie z pytaniem, tylko chciałam wrócić do spektaklu i z tego, co Lukas powiedział, chciał na nas przede wszystkim oddziaływać na nasze zmysły wzroku, na odbieranie obrazu, ale chciałam powiedzieć, że ostatnia scena, znaczy ostatnia z tego rekwiem była dla mnie wstrząsająca, znaczy ta prośba, wysłuchaj nas i odegrany sposób, zagranie tego, czy odegranie, dla mnie było niesamowite. Znaczy, do tej pory nie mogę zapomnieć nie tylko obrazu, ale tej treści, znaczy emocji, która się wiąże z tym jakby, no właśnie, wezwaniem o zrozumienie, przynajmniej ja to tak odebrałam, prawda, że chcemy mieć to miejsce swoje i takie jak wszyscy inni. I było dla mnie to, chciałam za to podziękować, bo to niezwykłe. Znaczy mówię, na Brejwie często spotykam się z emocjami, dla mnie to było bardzo mocne, takie najsilniejsze w tym. Chociaż cały mi się bardzo podobał, ale za ten bardzo dziękuję. El final es eso. Koniec jest właśnie tym. Cuando estoy en ese momento es como si se rasgara el cielo de la Catedral de México. To jest właśnie jak stoję, to wydaje się, że to niebo w katedrze meksykańskiej się otwiera. Y se rasgara todos los cráneos ortodoxos de mi país. I te wszystkie Cabezas. czaszki, ortodoksyjne czaszki, no też zakute półkule. Cuando mi padre murió hace 6 años, Kiedy mój tata zmarł 6 lat temu, él muere en noviembre y yo empiezo a crear esta obra en enero. On zmarł w październiku, a ja zaczynam pracę nad tą sztuką w styczniu. Y cada vez que yo hacía esta letanía a la Virgen, lo hacía pensando en él. I za każdym razem, kiedy właśnie odmawiałem tą litanię, myślałem o nim. Y ahora esta es la primera vez, bueno, ayer la primera o la segunda vez que hago la obra después de mayo. I to jest pierwszy raz,
tak naprawdę dzisiaj drugi, ale wczoraj pierwszy raz, kiedy odgrywam ten spektakl od maja. Y sí, ciertamente es una exigencia. I jest to dla mnie wymagające. También es una exigencia pensando en el título del festival, Visibles Invisibles. Też jest to dla mnie bardzo wymagające, myśląc o tym podtytule festiwalu Widoczne, Niewidoczne. En México del 2014 al 2018 W Meksyku od 2014 do 2018 roku se tienen contabilizadas 37.000 desapariciones. zaginęło 37 milionów osób. Milionów czy tysięcy? Miliony? 37.000. Tysięcy. Y bueno, ahora mi hermano desapareció el 10 de mayo. I mój brat zaginął 10 maja. Y aún sigue sin aparecer. I do tej pory nie odnaleźliśmy go. Y es una manera de regresar a los invisibles, I to jest sposób właśnie, żeby dotrzeć do niewidocznych. donde parece que si yo regreso a México y si desaparezco, seré un número en la estadística nada más. Bo tak naprawdę można powiedzieć tak, że mógłbym wrócić do Meksyku, zaginąć i byłbym kolejnym numerkiem wśród tych osób i w statystykach, które zaginęły. Porque si la exigencia va encaminada por esta invisibilidad simbólica Bo jest to właśnie taka niewidoczność symboliczna y que es dolorosa, i bolesna. cuanto más la invisibilidad real. Jest bardziej bolesna właśnie niż ta realna, rzeczywista. Como es el caso de una desaparición. Jak w przypadku właśnie zaginięcia. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział i w tej rozmowie i w spektaklu. Podziękujmy Lukasowi za to, że był z nami. Quiero agradecer a mis asistentes en el espectáculo. Asystenci spektaklu tutaj są z nami. Dziękuję. Dziękujemy. Generalmente las piezas que hago no los hago pensando para públicos infantiles. Zazwyczaj jak tworzę sztukę, nie myślę właśnie o publiczności, o dzieciach. Pero tengo que reconocer que siempre ha sido mi mejor público. Ale muszę przyznać, że to zawsze była moja najlepsza publiczność. Cuando en México me preguntan qué tipo de público es para tu espectáculo, Kiedy w Meksyku pytają mnie właśnie, jakim typem, kto jest publicznością dla twojego spektaklu, yo les digo públicos infantiles ja mówię, że właśnie dzieci. y adultos de amplio criterio. I szerokie spektrum publiczności dorosłej. Dziękuję.